N'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwe mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, abari irya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, irya nino ku mugabane wa Aziya, abari ngaho ku mugabane wacu wa Afurika, mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu bumanuko, mu buseruko muri Tanzania, mu burengero muri Congo, mwese mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa. Amakuru agezwe kare karavugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu bibandanya gukomera, ibintu birabandanya kuyangara mu mugambwe wa CNL. Agathon Rwasa uyu avuga ko abivuga ashimitse, avuga ko ari umukuru w'umugambwe CNL, ko ivyakozwe n'ubutegetsi, ivyakozwe na CNDD FDD gusambura no gucanishamwo abanywanyi b'umugambwe CNL, inyankamugayo zari zisanzwe zitahiriza canke zisenyera umugozi umwe, bakaba baraziciyemo ibice bakabateramwo injyane, bikozwe n'umugambwe CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi. Agathon Rwasa kuri ubu ngubu akaba ariko aravuga ko ivyo umugambwe uri ku butegetsi waciye ukora, ivy'umugambwe uri ku butegetsi waciye utegura mu kunywa, mu kuryanisha no kugaragaza ko abantu bo mu mugambwe wa CNL bagomba gucanacanamwo injyane zikiyadukiza muri uyu mugambwe. Umutegetsi uyu Agathon Rwasa yari asanzwe awurongoye, aravuga ko rero agiye gukora buri kimwe cose ngo izo nyankamugayo zisubire zishire hamwe. Ni mu gihe Nestor Girukwishaka n'abandi bafatanije abashizweko n'ubutegetsi bwa CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi ngaha mu gihugu c'u Burundi, baravuga ko rero bo batazokwemera gushira hamwe na Agathon Rwasa. Agathon Rwasa ngo ahubwo nabiyunge ko abe umunywanyi asanzwe nk'abandi bose ngaha mu mugambwe CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi bw'igihugu c'u Burundi. Uyu rero Nestor Girukwishatse akaba ashigikiwe n'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano. Mu mutekano niho ngo baciye bamurungika, bikaba biriko biragenda bivugwa ko rero ngo boba barahawe amahera menshi kugira ngo baje gusambura uyu mugambwe wa CNL, kugira ngo bemere kwitandukanya n'umutama Agathon Rwasa, umutama honorable yarasanzwe atwara uyu mugambwe. Uyu niwe yashinze uyu mugambwe, byarabonetse ko yarakoze cane, hari vyinshi yakoreye mu mugambwe CNL. Inyankamugayo rero nyinshi zitandukanye zikaba zivuga ko zitazomuvako, zitazomureka, zitazomuheba, kandi ngo ari we yitangiye umugambwe wa CNL gushika mangaya, gushika aho umugambwe wari ugeze. Bamwe bati ivyo Nestor Girukwishaka ariko arakora biraboneka ko ari agasema kariko karasema umugambwe CNL. Ibiriko biragenda bivugwa biboneka kandi ku rubuga nuko CNDD FDD nyine ariyo yenyegeje inyuma, niyo iri inyuma y'uyu Nestor Girukwishaka. Nestor Girukwishaka n'abo baseneri, abo bashinga amateka 10 baciye bagumuka. Mu kugumuka rero ngo ni amahera yo twababwiye nyine yavuye mu mugambwe CNDD FDD bari bahawe biciye mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, ndetse no kuri Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Uyu niwe aramutswa umugambwe wa CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi. Biravugwa ko rero abo baciye baja gusambura uyu mugambwe CNL baciye bariha amahera menshi cane abiswe ibisyoti muri uyu mugambwe wa CNL, aribo bashinga amateka 10, mbere n'abandi batandukanye nabo baciye bagumuka bakava mu nyankamugayo ziri inyuma y'umutama Agathon-Rwasa. Batanguye babacanishamwo ibice, babereka ko Agathon-Rwasa yikunda akarondera inyungu ze ku giti ce, ariko ngo ni amahera bari barahejeje gushira mu mifuko yabo, kwari ukugira ngo barabe ukungeni buhoro buhoro gake gake bazosambura uyu mugambwe CNL. CNL vyageze rero ihagarikirwa kongera gusubira guterana bikozwe n'umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, kwari ukugira ngo abandanye acamwo ibice, bamwe bazokurikire Rwasa abandi bazomwiyonkoreko. Abo bamwiyonkoyeko rero nibo bariko baritwa ibifyoti. Ivyo bifyoti ngo vyaciye bitamira birashira amahera menshi mu mifuko yavyo. Inyankamugayo zitabishigikiye zitumva n'ukungene umugambwe ushobora gusambuka ugahabwa ivyo bifyoti biri inyuma n'ubutegetsi, ubutegetsi buri inyuma, ubutegetsi bwa CNDD FDD, kandi uyu mugambwe wa CNDD FDD ari wo wari uhanganye cane bikomeye n'umugambwe CNL. CNL niyo igerageza kutavuga kumwe n'ubutegetsi no guhangana muri politike na demokarasi y'u Burundi, bakagerageza guhangana n'umugambwe CNDD FDD. Iyindi migambwe yo bikaboneka ko idafise ababanyi benshi, idafise inguvu nyinshi, ariko ngo nayo yageragezaga kwishira hamwe ngo ikore igire inguvu. Uyu mugambwe CNDD FDD wahitaga uzana umukenyuro wo kuyisambura, ngo ni navyo rero basubiye gukorera SNL. CNL uyu mugambwe wa Agathon-Rwasa ukaba uhejeje gusambuka, kuko biravugwa ko naho Agathon-Rwasa yakuwe ibikoresho vyose yaciye abivana mu ngoro zitandukanye. Izo ngoro abaseneri bagukira canke bari inyuma ya Rwasa, biravugwa ko baciye bazivanamwo ivyo bikoresho bari basanzwe bakoresha vy'umugambwe, baca barabinyegeza kugira ngo abo ivyo bifyoti bitazohava bibona bikamenya amakuru yose y'umugambwe, n'ivyabona imigambi bari bafise vyose bakabijana bakabishira CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi. Amakuru ya Agathon-Rwasa aravuga ko rero we agomba gukora uko ashoboye kose, ariko ntazotakaze umugambwe wiwe, kuko ngo naho batwara iryo zina imigambi ya CNL azohindura bafate irindi zina, ariko inyankamugayo ngo zigume hamwe, zije hamwe aho kugira ngo zitandukanye. Ngo inguvu barazifise n'ubushake barabufise, ubunyankamugayo barabufise. Ngo abo bandi bariko barabivana ko bariko bariyonkora, bakaba bariko barasanga umugambwe wa CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi gushikamangaya, umugambwe utwaye igihugu c'u Burundi. Rero amakuru turabandanya kuyatohoza tumenye ibiriko biragenda bivugwa umwanya ku mwanya muri uyu mugambwe wa CNL, natwe tukabibashikiriza mu ba mbere. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama amakuru, ibiganiro dutohoza bize bigushikako aho uzoba uherereye hose kw'isi.